Abwata chikura nigo basemirwe kwerikia ase obonge erinde batware chinguru cy'obonchereria oborai nabo igogochora abarai bari baganeti bakwana ase kinyoro kia Mwata ewodi ya Riana nsemo yebungi ya Bonchari county ya Kisii abwase bachikumirana no yokorigikero kyobo women rep ime county ya Kisii Dr. Roslyn Nyakona nigo batebire mbia ase oborabu wakorekana korwa ase ekinyoro ekyo nabo igokubika ogasemerewe na bachikumosira ase ganga yae yokorigikero gekyo ase omwaka bw'ekiri 2025 nebere abasaye bari batarabwata chikura abasaye mwensi pisi mwabeta bwata chikura ase obonge nari turanyare kuwa omongi na Roslyn Nyakona ekero geke tubasa kong'ainereri ng'antoro amo nabukura ntobwati getambuliso ntobwati igento gegotutambulisa muno mu Kenya negetambuliso gyeito amo nekura abantu bonsi bwate ebitambuliso amo nekura ase rituka riria rero igotorira omogoko omonene ase eng'encho twarorire omwana koruminto gokoma yaito twasokirie omwana Roslyn Nyakona oigara igotogoteba ng'a Bonchari engima ase twabeta egwo nini ekaunti yaito engima esi yabeta gaki mwomongi na Roslyn Nyakona amagoro erinde ache gotokonyera abana ntoro no kwigana ng'a byonsi pinga bikorekane ching'ena ng'eni ng'a chimese koru Bonchari ekere tokorigereri ebubu yuntoche torusi gumotu na chitangi abang'ina ntoche twaeguchironi chechitangi gwetera Roslyn Nyakona tobeke ase chinyomba cheito ntona gochiroche tona gochandika akitokore chenchi muno mu women rep abakoma ntwanya kurikeru bana ntubabwate habakoma gotokunywa macha amabe igo twatakira omwana oyo ito na intu aberang'e na intu tari intu twekagocha gokonya igagokonya gusiye engima na kero yomore gusiye engima atokonyera omwana Roslyn Nyakona oigara ronge no omwana omuya ore nemioyo okonyire ebyombe oretire oborabu bwocha seito mata abwe ebyombe chibengi otoreteire twamanyire muna togopingi igo bono tomaete ng'a gochimotu ntonyora oborabu korwa ase omwana Roslyn oigara Nyakona.